Zonal chairman, এখানে আমাদের 12 মার্চ 2025। এখানে উপস্থিত আছেন আমাদের রাজ্য সরকার থাকাকালীন যা কথা বলেছিলেন এমএলএ হওয়ার সময়। 500 জনের 500টা শাড়ি আনলাম, কোনো কেলেঙ্কারি যেন এরা না করে। যার লিস্টে আছে এটাই। বন বাজারে ভালো কইরা এদের দিবেন সুন্দর কইরা, কারণ সবটাই তো মন্ত্রীর হাত দিয়ে দেওয়া দিত না, এরা দিবে। কোনো কেলেঙ্কারি যেন না। আপনারা সবাই একবার উঠে, চলেন একবার উঠে আমরা ফটো তুলি। সবাইকে হাততালি দেওয়ার জন্য অনুরোধ করবো। নেন আপনি আপনার বৌমারে কোলে। বৌমা আছে না? অনুরোধ করছি আততালি দেওয়ার জন্য। আমাদের স্যার একে একে সবাইকে শাড়ি বিতরণ করছে। মীরা তেলেঙ্গা। Bazaro Tipra Mothani kaisa panda wngkha. O pandao prai hajar khanek bwrwirok phai manjak phaikha. Aroni bisingo aat poribarni 25 voter BJP bodol yakarwi Tipra Mothao tini jogdan khaikha. Baki bwrwirok borok chini party nino tini oro kok chapmung panda wngkha, elakani kokrok wnglaikha. Ebong hohom dodom kheno program wngwi tongno nuk khwnai chini uklogo bwswk bwrwirok achukjak. Jotono belai belai. Sir, phiyaba Tipra Mothao salbrumno Tipra Mothani bana romwi phai tongo. Hwnkhe a bisingo khoroksa montrino samani tongo je Tipra Mothani montrirok si BJP thana nai tongo. Abo bo bahai nini uansukmani ba bo bahai reaction rok? Ang asole aborok apni news rok naijak ya, nukya hai. Jodi tongkha ano refer khaidi bo montri bo bahai kok sa. Sakai to abo Tipra Mothani bwkhaktwi ma phiyoknai. Chini spokesperson rok chongjak tongo. Khoroksa ya prai chini charjon spokesperson Maharaj niyok khlaikha. Borokno abono sanai hai. Spokesperson rokni daitto tongo bo neta bahai kok sa, bahai khe phiroknai. Borok nischoi ma phiroknai.